manera. Siempre es bueno, mire. Vamos a abrir. Vamos a coger la cucharita. Y miren, yo no tengo ningún problema porque como ustedes saben, a mí me encanta el ajo. Cogemos nuestra cucharita así de miel. No importa que vayan pedacitos de ajo, puede ser la idea, miren. Y la vamos a agarrar. Una cucharita limpia, claro, porque recuerden, usted no puede meter cucharas sucias porque la va a estropear, se va a echar a perder. Cada vez que usted ponga una cucharita que sea limpia, por favor. Entonces, mire, te coge la cucharita, saca su miel y vea, y la tomamos, la consumimos. Vamos a echar ahí y usted va a tener mucha mejora más rápido, más natural de sus vías respiratorias, de esa tos, con esta mezcla de miel de abeja orgánica con ajo fermentado. Entonces, yo la tengo acá y créanme, es miel. No sabe tan mal, es cierto, el ajo, pero muchas personas, como le digo, no lo toleran, pero a veces consumimos medicamentos mucho más feos y bien la tomamos, ¿verdad? Entonces venga usted y agarra su papel, como le dije, y simplemente va a hacer esto, mira. Va a tratar de que le quede, va a ser así como que le quede bien tapadito, vea, bien cerradito. Y esto lo va a poner en un lugar oscuro, donde no le entre la claridad directamente, y deje fermentar su miel mínimo de 3 a 4 semanas y usted ya puede empezar a consumirla